วัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเรียนเกี่ยวกับ coding session กับ spot skills ครับผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ document object model manipulation และเราจะใช้ API ของเราจากสมัยก่อนในอดีตครับ so วันนี้เราจะแนะนำใช้ live reload server และจะใช้ JavaScript กับ project ข้างในอย่างไรครับ so ที่เด็กครับจะเข้าไป virtual environment ของเราครับและจะสั่ง application or จะเริ่ม application ของเราครับ so cd first project และ python manage run server โอเค so ตอนนี้มี project แบบนี้ครับมีหลายวิธีแสดงข้อมูลแบบนี้ครับและจะไปทีนี้และมี update function และ delete function มี create link as well มีทั้งหมดแต่อันนี้คือ multi page application ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปถึง single page application ไม่มีวิธีดีข้างใน Django จะใช้ multi page application เพราะว่าไม่มีวิธีของใช้ doc or web page refresh และ component refresh ข้างใน web page จำเป็นต้องใช้ JavaScript ถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนไปถึง single application single web page application ก็ผมจะแสดงว่าใช้ JavaScript และ API เปลี่ยนไปทั้งหมดนี้ถึง single page application so ทีเด็กครับจะสั่ง single page application so ทีเด็กผมจะเข้าไป virtual environment ข้างในวันนี้เราจะใช้ live window ด้วยครับ so in here I'm going to go into source virtual environment bin activate และเข้าไป first project และจะ touch เราจะสั่ง web page ใหม่ครับจะสั่ง page ใหม่ให้มี single page application so templates และนี่คือ single page app html และข้างใน first project templates มี single page app ที่นี้ไม่มีอะไรข้างใน single page app ผมจะสั่งทั้งหมดจาก index.html ข้างใน single page app และจะลบทั้งหมดนี้ครับข้างหลังที่นี่ครับ so it'll have nothing in it for now and I'll just put in an h1 header saying single page app และใช้ class ข้างบนgive it a margin top and bottom that's it และจำเป็นต้องติดตั้งข้างใน project ของเราครับ so in my views I'm going to create another define request or another function and in here we'll call this single page app index และ single page app alright single page app.html single page function และข้างใน URLs จะเพิ่มข้างในนี้เปลี่ยนไปนั่นถึง single page app และจะเปลี่ยนไป index ถึง single page app ด้วยครับ so let's make sure we don't have any errors และถ้าเกิดว่าจะไปถึง base และเพิ่ม single page app เพิ่มได้ครับ so control C control V เปลี่ยนไปนี้ถึง single page app และนี้ถึง single page app จะเห็นว่าดูอย่างไรทีนี้ครับ and we have a new link single page app and we have our single page app here perfect ติดตั้งถูกต้องครับและทีนี้ผมอยากแนะนำlive reload so Django live reload จะใช้ second link ทีนี้ make sure it's the one by TJ Walsh Django live reload server และข้างใน Django live reload server จะแสดงว่าใช้ install อย่างไรครับติดตั้งอย่างไรครับ so we're just going to go ahead and install this one and in here we want to pip install Django live reload server let me just make this bigger and we will install that now while it's installing ติดตั้งอย่างไรครับจำเป็นต้องเพิ่มข้างใน installed apps และข้างใน settings จะเพิ่มข้างใน installed apps แบบนี้ so ข้างหลัง REST framework จะมี live reload และจำเป็นต้องเพิ่มข้างใน middleware ด้วยครับ so I'm going to grab this one ทั้งสองนี้เหมือนกันครับแต่อันนี้ใช้วิธีก่อนและอันนี้ใช้วิธีใหม่ครับ so this is in the newer version of Django เราใช้วิธี Django version 3.2 3. something so going to add it to the end there at the bottom cool and เพิ่มอย่างไรครับใช้อย่างไรครับใช้วิธีนี้ครับ so Django manage live reload perfect so จำเป็นต้องใช้ทั้งสองจำเป็นต้องใช้ Django server ที่นี้ครับข้างใน window นี้มี Django server so I'm going to stop the server และจะเห็นว่าดูอย่างไรครับที่นี้ so I run this can't be reached จำเป็นต้องเพิ่มนี้ด้วยครับ so I got to do a Python manage run server here
and make this a bit smaller. There we go. So Python manage run server ทีนี้และ Python manage live reload ทีนี้ครับ so live reload as well here ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปข้างใน single page app ทีนี้เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so there's a single page app and this is a test just save ทีนี้ครับและมี this is a test มาทีนี้แล้วครับ autonomous ครับ Alright, so I'm going to open up my developer tools and we'll go to developer tools and now we have our developer tools console and we can see our CSS down below and our HTML here. I'm going to make this a bit smaller and we're going to focus mainly on the console in here. Cool. ตอนนี้จำเป็นต้องติดตั้ง static files ของเราครับ so ทีแรกจะเพิ่ม settings ข้างใน settings จะมี2 file ทีนี้ครับ2 line ทีนี้ so I've added them already but I'll add them one more time we can add them very quickly static files dirs equals to static แบบนี้ครับหรือ sorry base dir slash static แบบนี้หรือแต่ดีขึ้นถ้าว่าเราเขียนนี้แบบ static dir equals to that and เขียนว่า static dir แบบนั้นครับ and there we go so that's our static files จำเป็นต้องเพิ่ม static folder ด้วยครับ so ข้างใน window 3ก็มี3 window เพื่อสถานการณ์นี้ครับเพราะว่า window ที่แรกมี Django server window ที่2มี live reload window ที่3สร้างไฟล์ใหม่ครับ so first project and make their static static อยู่เท่ากันชั้นบน first project และ first app so we have first app first project static และ templates และข้างใน static ผมจะเขียนว่าผมจะสั่งว่า let me make this a bit bigger JS folder cool so inside my static I have JS the inside static มีควร CSS มีควร IMG แต่จริงๆวันนี้ผมจะไม่ใช้ CSS ไม่ใช้ IMG ที่แค่อยากแสดงว่าใช้ทั้ง3 folder นี้ควรใช้ข้างใน static แต่ข้างใน JS ผมจะสั่งmain.js alright perfect และข้างใน main.js console.log hello world แต่ยังไม่มีอะไรข้างในนี้ผม refresh hey why isn't hello world showing up here ยังไม่ติดตั้ง main.js ข้างใน project ของเราครับ so จำเป็นต้องเพิ่มข้างใน single page app จริงๆผมควรใช้ block content ผมควรใช้ block แบบนี้ข้างในนี้ครับ so I should have something like this and do a block end scripts block end block ขอโทษครับ end block และข้างในนี้ผมอยากใส่ script และเขียนว่า static js slash main.js และตอนนี้จะมีปัญหาทีนี้เพราะว่าบนว่าไม่มี static tag ข้างบนครับ so we have to load static ข้างบนand there we go there's our hello world ติดตั้งถูกต้องครับ perfect so now Django knows how to call this and we are good to go all right actually this I'm going to put down below here and the hello world will go away แต่ผมอยากใช้ block end scripts ข้างใน base และข้างในนี้ and we're going to put end block there we go and our hello world is back so จริงๆควรใช้วิธีI'm going to bring this up so you can see it a little bit easier ควรใช้วิธีแบบนี้ครับผมอยากใช้ end block ข้างใน page สุดท้ายครับ I want to use end scripts or whatever variable here and then inside my single page app หลังจาก block content ผมจะใช้ end block ทีนี้ครับ so that's how I really want to have it set up for it to be properly done okay with that ตอนนี้เราไปถึงหน้านี้ได้ครับ so base.html is done URLs is done views is done and now we're into our main.js I'm going to close settings I'm going to close base I'm going to close URLs just pick views let me single page app let me main.js จริงๆผมจะเขียนว่า or I'm going to comment that out และจะสั่ง div.insert JavaScript here และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรทีนี้ครับ so I'm going to grab this และข้างใน
ทีนี้ผมจะเขียนว่า div equals to document dot query selector dot insert JavaScript here the console.log div and there's our div cool ถ้าเกิดว่าอยากเขียนข้างใน div ได้ครับ so div dot inner html equals to backticks ผมจะแสดงว่าอันนี้ backtick ข้างๆเบอร์หนึ่งครับ so if we want to type text into JS we need to use backticks left of number 1 key so this will be h1 I was inserted by JS by main.js และเขียนว่าแบบนั้น I was inserted by main.js perfect so now we're manipulating this without refreshing the page ไม่ต้อง refresh page แค่จะเพิ่มข้างใน page ธรรมดาครับมี object ข้างใน page ของเราครับไม่ต้อง refresh ทั้งหมด page ไม่ต้องสั่ง navbar ไม่ต้องสั่ง single app ตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าจะไปถึง class create view จำเป็นต้องสั่ง navbar สั่งทั้งหมดหน้านี้ถ้าเกิดว่าจะไปถึง function based loop จำเป็นต้องสั่ง navbar อีกครั้งครับ so it's a waste of time จำเป็นต้องสั่งทั้งหมดนี้ครับไม่ต้องเปลี่ยนไปข้างนอกข้างในหน้าธรรมดาครับ so if I go to the single app view now everything will render inside of this single URL ไม่ต้องสั่งทั้งหมดอีกครั้งครับ so we save bandwidth and it's a better user experience so that's why we do this so ทีนี้ตัวอย่างเช่นผมจะใช้ list view so I'm going to save this single app page I'm going to do a list view และจะใช้วิธี fetch ข้างในนี้ผมจะเขียนว่า http 127เราจะใช้ API ของเราครับจาก Django project ข้างใน API so ผมจะใช้ URL นี้ครับ the book list view URL and ใช้นานอย่างไรครับข้างใน main.js 127 port 8000 slash first app underscore API slash book underscore list underscore view และข้างล่าง then responseผมจะอธิบายว่าข้างใน1 นาทีครับ data then is console.log data okay so เกิดอะไรทีนี้ครับ I'm going to comment out that div and we'll reload this now we have all of our data here in our page อันนี้มาอย่างไรครับมาจากที่ไหนครับ so inside of my fetch I'm just going to print out each one of these lines console.log each one of these lines console.log และสุดท้าย console.log จะมี promise คืออะไรครับเป็นวิธีของ Django หรือของ JavaScript เรียกข้อมูลจาก API so promise pulls out this value and then we get this response และมี status code 200อันนี้สำคัญมากเราเห็นว่าข้างใน postman และข้างใน curl status 200 is the same thing as saying static okay เรียกข้อมูลจากที่ไหนครับและจริงๆยังไม่มีข้อมูลเราจำเป็นต้อง parse data ข้างในนี้ครับ so inside of the body it's a readable stream and inside here it's not something I can read right away จำเป็นต้อง parse data ข้างในนี้ so อ่านจริงๆไม่ได้ตอนนี้ครับจำเป็นต้องใช้วิธี response.json so เปลี่ยนไป response so ถ้าเกิดว่าไม่มี json ที่นี้ครับ I'll just do a console.log and we'll play around with this and whoops จำเป็นต้องลบนั่น and there we go now we can read the promise fulfilled and we have our data response.json data here ถ้าเกิดว่าไม่มี json ที่นี้และเขียนว่า response ธรรมดาครับ then we get a response here and we get the same exact thing as our promise จำเป็นต้องเปลี่ยนไปถึง json data แล้วก็จะดึงข้อมูลจาก readable stream จากที่นี้ครับ and then we'll have all of our data so I do need the json function here to parse all of that data และทีนี้มี data มาแล้วข้างในนี้และข้างในนี้จำเป็นต้องสร้าง data ข้างใน or จำเป็นต้องเห็น data ข้างใน function อื่นครับ so this is what's called a promise
and a promise wait so อันนี้คือเรียกข้อมูลที่เรียกครับแล้วก็นี้ติดตั้งกับข้อมูลนี้และนี้ติดตั้งหลังจากเรียกข้อมูลทั้งหมดจะมีวิธีเปลี่ยนไป data ได้ครับ so in here now I can come through and do whatever I want to so here I can do a data dot for each book I can do a console.log book.title and whoops get rid of that and there we have our book.title all of that is now here perfect so good to go and in here I should have I believe that should go right there and then I can have my console.log there we go now I can have both so ถ้าเกิดว่ามีso the problem here is this automatically assumes ถ้าจะเขียนแบบนี้อันนี้ assumes that this will be a return statement console.log data จะ assume อันนี้แค่1 line ถ้าเกิดว่าผมอยากเพิ่มข้อมูลและอยากเพิ่ม data จะจำเป็นต้องใช้ curly brackets so that I can do more data in here then we can do data dot for each book ข้างในนี้we can do console.log book.title and now we have our book titles ข้างใน single page app จริงๆผมอยากใช้วิธีข้างในนี้ผมอยากใช้วิธี card display so div.card และข้างใน div.card ผมอยากใช้ div.card header และข้างล่าง div.card body และจริงๆข้างใน card header ผมอยากใช้ book.title written by book.author และข้างใน card body ผมอยากเขียนว่า book.published date และ published and written or sorry number of copies book dot number of copies so จริงๆจะผมอยากเห็นข้อมูลแบบนี้ครับใช้ข้อมูลแบบนี้แต่จริงๆไม่มีอะไรข้างในนี้เพราะว่าไม่มีวิธีจาก views Django หรือข้างใน Django ส่งข้อมูลถึงหน้านี้ครับ so I don't have a way ไม่มี get context method ข้างในนี้ไม่มี context ข้างในนี้ส่งข้อมูลนี้เพราะว่าไม่อยากใช้ Django ให้นี้ครับผมอยากใช้ JavaScript จริงๆครับ so ถ้าเกิดว่าอยากใช้ JavaScript จำเป็นต้องส่งข้อมูลจาก JavaScript ส่งข้อมูลจาก JavaScript อย่างไรครับข้างบนมี div so ข้างใน div ผมจะ copy ทั้งหมดนี้ครับ so this is what I want the final product to look like ผมจะ copy ทั้งหมดนั้นและข้างใน main.js ข้างล่าง I'm just going to paste this in for reference ผมแค่อยากใช้นี้ให้ reference และทีนี้จะเปลี่ยนไป div book title I just want to have a div dot append and actually sorry div dot inner html plus equals and we'll see how this looks so copy ทั้งหมดนี้ control x และ control v และ there we go และจริงๆใช้ backtick ทำไมครับเพราะว่า backtick จะให้ variable ได้ครับ so now I can change it to in JavaScript we need to use $sign and single curly braces for a variable so ทั้งหมด double curly bracesเปลี่ยนไป double curly braces to single curly braces กับ $sign และถ้าจะ save นั้นตอนนี้มีทั้งหมดมาที่นี่ครับ so now all of these values are in here so that I can see them in a single page app ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้if I want to have more space in between
เปลี่ยนไปได้ครับ so now I have my bootstrap values available where I can put more space in between me Cat in the Hat written by Dr. Seuss published date me common the number of copies. So what I wanted to show you today was just how to get familiar with putting data into the web page and จะสร้าง element อย่างไรข้างในนี้ครับมีวิธีดีขึ้นกว่านี้ครับแต่ครั้งหน้าจะแสดงว่าทำความสะอาดนี้อย่างไรครับและจะแสดงว่าใช้วิธีอื่นๆ so I want to break this out into a whole different function and I want to break this out into a more usable function อันนี้ดูแปลกมาก it's not very reader friendly it works but it's not very efficient not very reader friendly and it's very monolithic ถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนข้างในนี้อาจจะมีโอกาสจะแยกฟังก์ชันอื่นครับ so with that I'm going to leave it for today and then we'll come back เราจะกลับมาข้างหน้าครับแล้วก็ทำความสะอาดนี้ได้ครับ alright ผมหวังว่าอันนี้ช่วยให้แนะนำใช้ single page app อย่างไรข้างใน JavaScript ใช้ JavaScript API อันนี้ API สำคัญมากกับJavaScript Django ของเราครับเพราะว่าเราอยากใช้ API จากที่นี้ครับและใช้ API นี้ JSON response ตอบข้อมูลทั้งหมดแบบนี้ครับ so ตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปถึง if I got rid of the first app API call and just did a regular book call oh no it doesn't work at all เพราะว่าข้อมูลไม่มี JSON ข้อมูลมีข้อมูลอื่นครับ so I need to pull JSON data and that's what's really important this line JSON response is very important สำคัญมากข้างใน API และข้างใน views ธรรมดาครับไม่มี JSON response มี render request so ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปนี้ถึง JSON response ใช้ได้ครับแต่มีปัญหากับ render ของ page ธรรมดาอย่างไรจะมีปัญหาใน render ธรรมดาครับ so I hope this helps and ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนบน Facebook ได้ครับเขียนบน YouTube ได้ครับผมหวังว่านี้ช่วยให้เรียนเกี่ยวกับ JavaScript และ Django รวมกันอย่างไรครับและครั้งหน้าจะทำความสะอาดนี้และจะแสดงว่าใช้วิธีอื่นๆให้ create และ update และ delete และทั้งหมดอื่นวิธีครับ alright เราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody